Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, ti pagkasalitaan ni Angelo nga Napoluan, walang iwanan. Sagudahin nga ti surat, Dear Manong Nemi, idiaddan puot ko Manong Nemi nakaragragsakak, nang ron na lang aruden Manong Nemi ididamok iti magna, ididamok iti agtaray, ididamok ti agsala no makangegak iti tukar, ididamok ti agkatawa, ididamok ti agrikgik, ididamok ti agsao, idi awagak dadadi ken ni mami, ti dadi ken mami. Wen Manong Nemi, nakaragragsakak, nagagasgasrak ka nung ubing agsipod ta sisyak laeng ti anak da dadi ken ni mami. At da kami ngagnaed iti napintas a kompleto ti alikamen nga balay. At nakatulong mi Manong. Gabutad da negosyo da dadi ken ni mami. Na progreso nga negosyo ko na. Ta nagpapintas Manong Nemi ti arwate nga gatangen da, nagkaadu Manong Nemi da kita ayam ko. No kasta mapangkam iti mall Manong Nemi nga shopping, agtaray-tarayak, agay ayamak iti playing station. Nakaragragsakak. Hawanin ti sa bulag bahay Manong Nemi ti kinaragsak ko. Ay ko nakon, no kayat ko tumaray, makatarayak, no kayat ko ti agsala, makasalak, no kayat ko ti agkanta, makakantaak. Kas may sa nga bugtong nga anak, nga nasaliwan man met Manong Nemi ti biyag mi, siyempre. Amin nga ammo, digiti naganak kaniyak, nga namnamayin da kapakaragsakak, ipaay da. No anyaman ti kayat ko nga ramidan nga namnamayin da, nga kayat ko pakaragsakan, palubusan da. Nagayabak ka rin kiti padak nga ubing Manong Nemi karuba mi, nagaayam kami, padawatak ida ti ay ayam tawan ay ayam da. Arigat mat Manong Nemi nagmay may saak awan dragsak ko ori kasanot kaadot ay ayam ko no awan ka ay ayam ko, di ba? Idirugyakon Manong Nemi ti agbasa, nalingak agbasa. Idirugyakon ti agsurat, nalingak surat, nalingak pa drawing Manong. Wain, mahilig kang agbasa, mahilig agsurat, napinas ti boses kong agkanta, nalingak na paragsitak ng agsala. Iso ang kurada Manong Nemi nga binukbukod ak kano amin nga talento. Abusta may mesak nga anak nga maitad amin Manong Nemi, iti kayat ko, iti kasapulan ti kas kanyak nga anak. Ti panangdungdungo kanyak dadadi ken ni mami. Sakit dapat di kita ikunak nga naitad kanyak nga talento. Siyak nga tan ti kakasatan ng imparswa ni Apo Diyos ko na. Ngem, nakadakdakkel nga ngem Manong Nemi. Takasla, apagbiit laeng,
dagito'y nga ragsak. Wen, adag idin manong nami, iti grade 1. Agbasa kitin. Nakalaling ako ng agsurat, agdrawing, nakalaling ako agbasa, manong nami. Taluntok pa'y tagkanta, taluntok pa'y tagsala. So ako nga doon iti umapapal kanya. Gamiti may sa aldaw, manong nami, ginapang kami nagmol kada daddy kan mami. Ada na mamo ni daddy manong nami na bayagan nga saan nga nakikita nga nagbalimot nga nasingad nga kayem na. Inawis na kami met manong. Ngambas nga gawid kami, ag-dinner kam layangan. Ti makadakas manong. Gabotiragsak siguro ni daddy nga namit na, nagsarak naman yung tinabayag na nga inururay, nagbalin lang nga best friend na idubing dapay. Naginumda manong. Mangmangin ko idi, nga patpatigmaanan ni mami ni daddy. Dad, laglagi pa magmaneho ka. Malaksid no tawagak niya Densyo. Tao may dito itap no isot mangi drive ka na tayo. Nga agkad-kad met ni daddy manong. Kaya na kanupay lain. Kinaya na nga peso manong na media gawit kami. Ni daddy ta nag-drive. Ni mami nakatugaw isunay iti abay na. Idin tatasyak manong nemi. Bukod ko iti likod. Mabaling ko tagtakder, nga lagto-lagto, mabaling ko tagsala, nga salaak manong nemi, isalak tukar, manipod ti stereo ti kodse. Nadak ti kasta sa sahad, nga lagto-lagto, pagamamtada ng kubong! At nanalbuong manong nemi, kalpasan na natulidak, sa nagpuli-puligosak, iti uneg ti kotse. Nga dilaad da manong nemi ti nakaidungsudungsuanin dagiti bagik, ti ulok, ti sakak, ti ima. Ay nga awanin ti napuutak. Saan ko nga napuutan pa hindi kiti simarno nga napasamak mano. Ngam day jay, aglagto-lagto ti tugaw ti kotse. Idi tamad naman albuong hindi ko natulidak, nagpulpuligosak. Harig na nagpulpuligos, nagbalbaliktad siguro manong nemi ti kutse. Kaya di agsublin ti puot ko manong. Haddan ni mami. Nakastawa na manong nemi ti ragsak na nga nangarakop kaniyak. Anak, nagaman tayo kinabot Diyos. Nagsublin ti puot mo. Kalpasan, ti talo nga lawas. Apan nakakumotos mo. Tiyak pala hindi maawatan manong. Kumatos. Talo nga lawas. 3 weeks nga awan puot ko. Ita. Nagmulagatak. Nakutik manong nemi. Tibibig ko. Nga kayo ito nagsaludsud kini mami. Mami, alat na pasamat. Mami, habing diyak makuti na kitisaka. Saan ko makuti na kiti ima? Diyak makuti na bagik. Abay nga tilahing ulok, tiyak makutik. Abay nga tilahing ulok, awan ka din dagiti sakak. Awan ka din dagiti imak. Awan ka din ti magik, ti kadilahingan ulot inabati kanyak, mami. Anak, agyaman tayo kanya po, Diyos. Nanasilpan pa itibiyag mo. Umang-angis ka, anak.
makakita ka, makasao ka, makaangot ka, makangeg ka, sangkari. Huwin mami, makasawak, makahangotak, makakitaak, makangegak, makutik tiulok, ngem ti bagik, dagiti ima, dagiti sakak, apay sang ko makoy ti ida. Nagaman ta kinapod Diyos, anak. Nagaman tayo. Tao mangangis ka, makasao ka, makakita ka. Mapay nga jak makuti ti bagik. Apay nga tilaing ulok ti makuti. Apay, mami. Saan namat nga mga sungbatan, manon na basta agyaman kam kano kini Apo Diyos, ta si bibiyag kami. Hindi malakip ko ni Daddy. Yes, Daddy. Ni Daddy, Mami. Sa tinutayan ni Daddy. Anak. Awanan ni Daddy. Nga. Dead on the spot. Napakaruan ni Daddy. Iti disgrasya. Siya, garumyan lahing anak. Siguro sa ngayong palubos niya po Diyos nga pati siya kat mapukaw mo anak. Nakasapulan na. Kan kasapulan ka. Nabayagan nga na itabol ni Daddy. Anak. Mami. Sa anak to ka din nga makabagna. Nagkani talaga mo kung titikiti makansakak. Kantunan ti bagig. Nagkararagtagin na po Diyos anak. Barbaring mga ramid ti milagro. Tapno agbiag, mabiyag pa'y nagiti saka kan imam. Ngam no kas pakarigan na talaga kas tulatan kasasahan mo. At tuyak anak, saan ka nga panawan? Saan ka nga baybayan? Walang iwanan, anak. Manong Nemi, kasano, titibakar ko nga mangawat ti kastoy itan nga kasasad ko. Hilintot ako na, kaya damo nga siya kung ti kararagsakan nga anak dito lubong. Nga dadanakam ko, idi amu kong ti magna, idi amu kong ti agtaray. Agtartarayak, idi kayat kuman na papanan. Idi amu kong ti agsala, na dato ka ragsala. Kamus kasano pa ita? Mami, anak, apaya gastoy. Anak, amok, naan niya ti adda ti panunot mo. Baka ibagampay, nga nasaysat la ko mga roden, no pati si ka. Kat nairaman nga natayan, nakas iti amam. Ngam anak, at apay lang misyon mo dito lubong. Isong ni Apo Diyos kat sinilpan na palang tibiyag mo. Naman nga rin sarami tibiyag ko. Tilaing ulok di makutik. No kayat ko mapan, di kayat ko mapanan, kasano nga makapanak. Kasano nga maramid ko, di kayat ko nga ramiden. Diyak man makuti na kiti imakin sakak.
Nasasal ako mga rodan no nataya ko, mami. Ako mat natsal-salbita. Hindi ulok laing ti mabaling ko ako, Chen. Nga ti partes ti ulok at dating hiwat. At dati agong at dati lipayag at dati mata. Ngisulaing. Iti mabaling ko nga ramaten. Diyan ko mo ko tinigin isa ka kinimak. Saan ka ni nga umatla ti Salsalvina? Nakaad-ado idi nga saludsod, manong. Takadyak, kasladyak, maibturan nga awaten, tinagbaling nga kasat ko. Nakanahin ko idi nga bagbagama, nun na yung nasaysayat la kong mga ruten, nun nataya ko. Nga maulit-ulitan mat nga bagbaga ni mami. Nga da plano ni Apo Diyos para kanya. Plano? Hapi na pinagbalinlak nga baldado tapno. Anak ko maday nga plano. Noan niya ko mati plano ni ad-ad ko mga inikanak na nadupay nga talento. Yung pinuka namat, pinatay namat, dagiti imakin sakak. Saan pa ita nga makasurat ak? Uri makabasa ak, nadyak makasurat. Kayat kuman, mapaniti kayat ko papanang kasano nga makapanak. Makapan ka anak, babaeng kanyak. Noan yaman ti adda ti panunot mo, mabaling kumait nga surat. Siyak ti pa nakaimam, siyak ti pa nakasakam. Kim kang kanahin ka kadi nga adda ti sibay ko. Sana kang kanayan na. Nagsibod ta. Iti kaawanin ni dadim. Siya kun ti mangituloy ti napanawan na nga negosyo. Tapno agtuloy nga agbyekta. Tapno agtuloy nga maaramid. Tagitinaskan nga maaramid. Wheelchair manong nemi ti pagbibiyaga. Ididamo manong nemi ni mami iti mga asikaso kaniya. Mangbagkat ang mangilugan iti wheelchair. Mangiduron iti wheelchair. Napiyapay na gidaduma nga baldado manong nemi iti mapagkutida. Mapagtaray da ti bukod ng wheelchair. Kimsyak. Awan jak makuti dagiti imak. Makitak nga dasakak ngem jak makuti dagiti sakak. Makitak nga dabagik ngem awan biyagda. Tila ulok manong nemi iti mapagkuti. Makadumugak, makatangadak, makatalyawak. No, nyakit kastoy nga nagbaling nga kasasad ko. Kasadyak pa dyan, manong. Panusa ka di da ito'y. Nagbalinak ka di nga dakis nga ubing. Tapos nakastakad do sa anak ni Apo Diyos. Awan tiyan mo, nga niya mga nagkurkurangak, nagbidbidudak, naglablabsak. Sanak mat nga nagbaling nga napaidam ka nagitipadak nga ubing. Sanak mat nga naimot nga gipadawat ka nagitayayam ko nung mangpabulod ka na kuwana. Sanak mat nga natangsid. Taamok met nga dayawin na bigbigan na dadi kini mami. Taday dati imula dati panunod ko. Ang mukmet nga dayawan di kiti inaunang imiti siya. Mapay nagbali na kakastoy. Apay. Kat no di kita no ko asaludsod ko kat mangmangig ni mami. Anak, amin na pasamak dito lubong kat nakim amin ni Apo Diyos. Nga mapiranas ka nga maaramid kanyak di kastoy. Ano di basol ko kini Lord. Ano di basol ko mami. Nagbaling ka lang nga natin kaya nga umawat di kinapod no anak. Ag-move on ka. Move on. Sana di man nag-move on di kas kanya.
Ngawan imawan saka. No awan kan. Na kayo pwede mang subsubukan niyak no mga anak. Pati baso nga inumak. Kuno baso nga yan. Magyan. Itidanom nga inumak. Diyak pa'y maiganaan. No awanin timang pakan kanyak. Matayo kon tibibisin. No awanin timang painom kanyak. Matayo kon itiwaw. Isungar anak. Ada na panawan ni dadim nga negosyong isuti. Asikasuwek tapno. Ada tandanan ta, sweldoan ta, nga mga sikasukan ka. Inya maamuna kaniyak manong name ni Kuya Roman. Kuya Roman, tihawag mo kayo kwa na. Iso tinapila ka na. Nakasukat ko, nukas tangawa na. Numapanak. Ito pisina. Naanos ni Kuya Roman mo. Naanos si Suna. Kuya, Angelo. Awan ti pagtanagam. Naawan ni Mamim at daak. Walang iwanan. Saan ka baybayan? At daklat ti abe mo. Amin na kasapulam. Itat ko kenga. Aramidak. Tisam mo maramid. Yaman na, kuya. Sige, ma'am. Mabalik na kami na panawan ka ni Angelo. Mawatak mo digit instruction nyo. Okay, Roman. Talay ko keng ka na Angelo. Thank you. Anak, masapol nga si kasuk din opisina, din negosyo. Kahit nabayagan nga. Sa anak ka nag-report. Ang mga nuan niya itan di pa mas pasamak. Mami, anak, akong pagdanagan to sa pahit sumangpet. Sigat ibang panunutek tapos sumangpet, tak na sumangpet. Ngibis ko mga mapanak. Kadagiti gagayem ko, kakapagyan tayo. Awan trabaho ko sa opisina. Diretso ak ditoy. Tanadagon, siya akong di mga sikasukin ka. Wen manong nami iti lawlaw tinapintas ka balay. Dito iti pangisursursuran kanyak ni Kuya Roman. Babayin pa nang ituron na ti wheelchair. Pasari-sardeng na. Mga natugaw, kanagtugaw iti abay ko. Angelo, Kuya Roman, ano pang panunutem? Maglagip ko layang hindi. Makatarayak pa Malaglagip ko pala hindi. Makasala akpay. Pwede makasurat akpay. Kahit mo nga isurat mo. Tasyak ti mga isurat. Dandan niya lukat klasen. Magtang, di pa nakadisgrasya yun di kata. Nera nang awanan ti klase. Agritukan ton. Kasanong harti pa ito pa nagbasa, kuya. Diyak mat mga surat. Makaresay tak siguro. Sigurado na ita, tanalaingak recitation. Ngayon mo dumteng nga ron examen. Sino tagsurat? Di siyak. Agbasa tag na doa. Kaya't na nga ta. Kasalitam to ni Mami, di may panggap ka na nga panag. At akwarta nga ramatin nyo. Ang narigat. Nga tarigagayan ti kayat. No at akwarta. Kit no awang kwarta aming aroden, kit kasi ti kasasad ko. Kinawanin na. Baga panawan na kabayan ni Mami mo. Uno baybayan na kanatan. Uno, ipan na kaidjay, idya ka mon. Bay hampunan, sandan samat nga gawat, mapanimet. Kinapod no na, sadya tinagapuak.
May inala sa dihay ni mami, nagpakpakasi. Ta ekspertuak na may nagaywan, digitikas ka na kayo. Inyong tikit mo sa wan, kuya. Idabaya ampunan nga pagiganak. Ububing digiti kakaduhak. Dadakkel na pa yan. Ngim ubing pailat panunod da. Inyong tikit mo sa wan, kuya. Makapagnada, maaramat na rigiti imasaka da. Ngim madala kurang ti panunod da. Digitay mentally retired. Digitay ada kurkurang na, ada sursurok na. Iso nga mom, nagasgasat ka pa langin iti suda. Nitakit mo sa win, ada sa akin ima da, makasurat da, makataray da, makapagnada. Nagasgasat da lata. Unang madamot kurang ti panunod da. Nimbagkin ka, tanasidap ti panunod mo. Nalaing ka, di ba? Nasapa ka nga naling agbasa, naling agsurat, naling agdrawing, naling agkanta, naling agsala. Kawen, makasurat ak pengarod ita, makasalak pengarod ita, makadrawing ak pengarod ita, makakantak. Ngam saan kumat nga hangkumat nga maganas ti agkanta. No saan kumat nga may kumpas ti imakin sakak. Di ba ti agkanta ket masapol nga da aksyon na. Di aksyon mo lang tatawlo mo. Kang ganahin ganito kadangan dati abay ko, Kuya Roman. Mabalin nga saan. Dua lang atawan ti kontrata na pinirma. Ha? Kit kalpasan dito nga dua atawan. Sinuntot kasukat mo. Mabaling nga makaalantot sa baling nga kasukat ko ni mami. O na, mabising kan? Tang merienda? Sige kuya, oras naman gawin pa nagmerienda. Ang merienda na duha. Kuna, alangan mo sigalat subsubuak. Subbuak mo tating iwat ko. Ito pagpindasan na. Tati merienda pa yan. Tikanam, kanik pa yan. Tinakpan panawan kuya, nuawan ni mami. Talaga nga saan ko pang panawan at is trabaho nga ron. Iso nga ron, pinirma ka kontrata. Nga, di ka panawan. Aramid agti aming samo maramid. Asi kasuhin ka. Gabota nagsusuldo ka. Sala ka dita. No, napaot pa nagkadkadwata. Ibilang ka, kapsat. Agyaman na, kuya. Ningarod Kuya Roman, manong nemi, timang itultulnog kanya kiti eskwela. Siyempre, agluluwaak, timigidyatak launay kadikiti ka eskwela ak manong. Makutida ti imada, makutida ti sakada, nakutida, imsyak, iti wheelchair, tilaing ulok tagkuti. Ngam no recitation manong nemi panagbasaan, nga dati blackboard saan nakapaatiw kadakwada. Manudumtengen manong nemi iti written examination. May sepseperetak manong. May sepseperetak gaputa di damat kayat hamat kayat digiti maestra nga ibagak na di answer na kat manghig digiti kaskulaak. Mapanak, iti medyo adayo nga kaduwak ni Manong Roman, ni Kuya Roman. Basaek manong naimit test paper, test question. Ibagak matto ka ni Manong Kuya Roman no an answer na isut mangisurat. Yung kaslada pa nagduwa-duwa manong naimi dagiti maestra. Tamangan no. Ni Kuya Roman ti akin sungpat imbes nga siya. Iso nga, no kasi nga adumtengan ti examination,
Mangalad naman ang name ti maestra. Nga isot agsurat. Agsisinublat da. Yung sanak ba paati ano? Naragsakak. Agsipod ta siyak ti kalalaingan iti eskwela mi manong name manipod grade 2. Gengga na nagturpusa kit elementarya. So nalaing ta. Naragsakak kumapay. Numakutik dagiti sakak ken ima. Nakaragsakak kumapay no makasalak manen. Naragsakak kumapay no. Deta ka manen. Kuya, da ka bilang? Walang iwanan. Di ba? Dua lang hatawan ti kontratam. Nagparinyo ak. Dili ka kaya tapanawan. Baka di pa nagbasam ti high school. Baka siyaanan nga siya ti bakad kaduam. Sino ko mangarod? Panahon ba't tapno pamilya ak? Adamat ng nobyak. Mura da pamilyam kuya. Tagnak man panawan. Kinantan to. No mabalinto palang i-renew ti kontrata. Siyempre, manong name no kasta nga day off ni Kuya Roman ni Mami Tadda. Mami, anak, naragsak ka di? Naragsak ka di ti kasasad na, Mami. Nga mo umis-isam ka. Umis-isam ha. Ngam tilikod dagiti isam. Adagur ure nga luwa. Nga posible. Nga rumwar kadagtad-tad. Ano ti masakbayan ti kasyan yak, Mami? Apay. Kasano no awanggan? Kasano no malugi ti negosyo? Kasano no awanan ti di awan? No awan kan, awmatin mga sikaso kanyak, awmatin ti mga pasweldo. Kasano nga makapanganak, kadyak mo kuti ti imak, ken baka awampay kanek. Anak, saan kanto nga panawan? Walang iwanan. Kano sino man, ti matutukan nga mangkadkaduaken ka, malaksit kanya. Kasi di matikunana, walang iwanan. Ngim ni Kuya Roman, panawan na to, himbaga na. No panawan na ka, ada kasukat mo. Sino kasukat ko? Kumit kita. No mabalin kat si katagpili, no sino kayat mo. Sino pilyak ay? Sampay lang isupat at pagsalitaan ta, ha? Hindi pa nagbasam di high school, anak. Lalaingin. Nalaingak nga talaga. Saan lang siya tagsurat. Siya tagbasa. Siya tag-recite. Kung saan mga siya tagsurat. Ano bali? Adamat pamuspusan. Mami, anak. Salsalud-sudam na naragsakak. Sakmat itat mga saludsud. Naragsakak ka di. Naragsakak. Ore awanin ni Daddy. Ore awanin ni Daddy basta ka. Sanggang mga alat sa bali nga Daddy. Takayat mo. Ore saan ko akayat no kayat mo. Napintas kami. Ato siguro di kita gararam ken ka. At karik iti bagi. Karik ken Daddy. Masana kong nagayat pa anak. Ibuntun ko amin na panawan ko ken ka. Wan anak. No kasapulan ti dua talo nga mga iwan ken ka. Ore kasanot kang ina ti sweldo da. Kabaylak. So ang gaman ka anak. Tada na panawan di Daddy mo sa nikwa. Negosyo na pagbiyagan ta. Nga oray, no samong makuti, dagiti imakin sakam.
agbyag ka, agragsak ka, agragsak ta. Basta walang iwanan. Iti na minsan manong naming impasyarnak ni Kuya Roman, iti bayampunan. Damok manong. Imasimarong kara, ket umayak man kunak. Imasimarong kara, nambara namaten manong nami nga tinted ni mami kang kuhana, nga donasyon ni mami, iti binulan, iti bayampunan. Tay supay manong nami, tay pangipanan ni mami, kadag iti maganganan siya na tinegosyo. Wan, takasapulan manong nami, dagiti adda iti bayampunan, dagiti mangted iti donasyon tapno agbiag damat. Manong nami, dito'y ko nga namuan, nga duwagayam nga, klase, dagiti ampun, dagiti normal, nga bubing, ken dagiti abnormal. Nadakkel dan, ngim isip bata. Kuya Roman, Angelo, kitami da. Kompletot ima, ken saka da, di ba? Ewan mong kasla nagasgas ka pa lang misuda. Tuapay ko mga, makapandamad kayo da papanan. Yung ti panunod da. Sila da palag pang panunod nga. 2, 3, 4 ti tawan da. Kitam, tilang lang ada. Laging ka manong nami nga di masutik nga makalasin kini Kuya Roman. Kuya Roman! Hey, Tunyo! Ang bago da, imaka, apasya manin. Ako na. Ang gana ita. Manipod ita, ang gana ta, mamang kabat di mo pa ilaon ang mabalikas, di kayat mo ibalikas. Ngayon, kantuyo mo yung adalaga. Sino na nakaduam? Ni Angelo. Apay kasta lang, ana. Saan nga makuti na kiti imakin sa akin, na. Tilang ulot makuti na. Ang makapagsao, nalingag sao, so kalilingan di eskwela da. Kasalitan. Manong Tunyo? Manong Tunyo ka na. Inauna iso na Manong Tunyo ka na. Inauna ka titawen, Tunyo. Ang iyam data panunot mo, ubing pay. Gusta? Tunyo ko naglatangarot keng kan. Ta Angelo ko na may latangan niya. Sige. Tunyo. Angelo. Kanta niya, pagpada na kanta niya. Naling ka nagtaray? Kit naling ka. Alaman, pakita man. Manong nimi, abagsaok ko ng timarayin. Nagpulpuligos. Isla taray manong nimi, talagang nakurkurang ti panunot mo. Idag subli kas taon ti alal na. Napakait mo paubra kanyak. Baga, mabrak. Nagsala nga Nagsala nga on tukar na manong nimi nakakatawat kas lakeng koy. Dapat paglaingan unay ni Kuya, ni Tunyo, di mo. Ano di paglaingan pa nga, kuna ni Kuya Roman, Tunyo. Sinyas naman ng kasi, Glangoy! Nalingak ang glangoy! Una na. Bingak pala gamok langoy! Ako man nga rin swimming pool dito eh. Jabalay, ada swimming pool mi. Umayag jabalayo! Ni umay ka ding. Umay ka. Dumadagit ko ha. Di kami Kuya Roman. Di kita niya. Di kita mabaling nga pag-swimmingan. Di pang-public nga swimming pool. Diya. Amo ka diya ha. Nagsiswimming nga kidi. Wala man kita pang-public. Nga mabaling nga
paglanguyan. Ngam kayat kanon ito nyo, nga medyo malayo. Pabuhay na king ka, nakasandaling naglangoy. Mabalin ko, ya? Alahin ta nito nyo, imbitaran ta sa Jabalay. Kayat mo lakit eh. Kayat ko. Sige, kasarita ta ti management ampunan. Ampunan tamat nito nyo. Manong nemi naalamin ito nyo. Sang kumat kayat ni mami manong nemi ngim kayat ko na. Anak, nasiguradam ka di nga tanga. San na ka nga dangran? Mami, panagkunak, kadadadang nga mangdangran da kita nasimsimbang ti panunot na. Kasama kita yamat, inuubing ti panunot na. Huwag nga raw datangar ti mati inuubing. Kasanon no, awanan ni Kuya Roman mo. Awana. Kaya't mo ka di nga ni Tunyo, ti kasukat ni Kuya Roman. Kaya't yung ata? Iso nga ko na, amangan no, saan nga mapagtalkan. Panagkunak, mami, kasla kahit ko pa din ni Tunyo, yung ni Kuya Roman. Apa ko nang tigas ta? Makapagsurat ka ta ni Tunyo? Amo na tapat nagsurat. Na-testing mo? Sunulay nga, saan nga napintas ti surat na. Ngayon ni Kuya Roman napintas. Mapraktis na siguro. Mabalimad ng isot kaduwak ti eskwela. No talaga nga panawan na ko ni Kuya Roman. Hindi ka daman ng name ni Tunyo dito'y balay. Impabuya na nga pa'y sumanong name. Babanti na lawang swimming pool dito'y balay. Iti pa naglangoy na. Naglay nga talaga manong. Nakapaspas-pas. Practice na nga talaga. Iti mabandugan manong name masadig kanyak. Nakitam, lalay ka kaya. Nalalingak. Nalalingak ka talaga, Tonyo. Sayang. No kumadari makutik kumati sa kakinimak. Baka glumbata ko ma. Baka nalalaingak yung disika. Nga ta? Mag-isot paglaingam di. O, insang isot paglaingak. Masusuro nga tamit. Apay nga, nalingkag langoy. Apay nga biglang limiday ka. Oan? Agala, malakip ko. Ano malakip mo? Basta. Alala, saan ka agliday kasta? Siya kagdan din liday, mas ko mga siya. Kahit nagkadi, angelo, may siya akong timangkat kaduwakin ka. Basta laki di agpakatino ka. Ano nga agpakatino? Ay, agnak-nakam ka. Nanakamak mo da. Ito lang yung panagsaok ti madi. Naling ka ba't nagsurat? Yung saan lang ka napintas si surat ko. No, adidiktar ko keng ka. May isurat mo. Padasin da. Opisyalan man o naming inalami ni Tunyo Manipuri Bayampunan. Kanagpakadamutan man o naming ni Kuya Roman. Angelo? Kuya? Walang iwanan ko nam. Panawan nakmatan. Walang iwanan idi. Idi sampay lang pas tinaulit-ulit nga na rin yung kontrata. Ngayon sa mga sarong karakter. Nagpamilya kami nin. Iso na. Asiko-asok met di pamilya. Kamanak, Kuya Roman. Di kan tumalipatan.
Manong atawan nga sigat nagbaling nga ima ken sakak. Nagyamanak. Yamanak med. Iti kinasingpet mo. Nga saan ka nagtustuso. Kabayatan nga siya ti mga sasikaso ken ka. Nga mo matinulungan ti bagim. Ulitek akilo. Ibilang ka hapon no akapsan. Sumarsarong karakto. Kini daw dawat ko nga sabi ko tama aramid ti milagro. Ket magaraw man tumatlang na kiti ima ken sakam. Ngem no saan man kas pagarigan. Sabi ko matagtultuloy ti kastoy. Nga panangaramat mo, tinten nga po Diyos. Ngalain mo. Uri no awan di kiti ima ken sakam. Nagdalin na ed manong nemi ni Tunyo nga isu iti panakaima panakasakak. Isa na laing tasyak beten ti mga isurusuro ken kuana kadag itinasken nga susuruan na. Graduara kiti high school manong nemi numampay may saak nga kastoy ti kasasaan na. Siyak tinagbalektoryan. Iti stage manong nemi datunyo kini mami tinangkuyop kanya. Nang yukur. Kadag itinasken nga yukur na kanya. Hoy mano. Naragsakak. Ngem naragsakak kumanmanen. Nakumpleto ak. Ngem oray no tilaing ulok ti may garaw ko. At damet ni mami. At damet dito niyo. At damet dagiti mangipatpateg kaniyak. Agas ba't ti panang ipatpateg ko kadakuan. Manong nemi numampegastoy ti kasasaad ko. Ay kunada, sindo ko itikas kanyak mapanagbasa iti college. Adumet manong nemi dagiti special akas kanyak. Diyak man maaramat ti bagik ti ima ken sakak ngem ti panunot butek ganda kanyak. Hoy mano, nalingag basa, nalingag panunot, nalingag amang ibaga, no anya ti surat dito nyo, no anya ti paaramin ko ken kuana. Tasal lang asisyak manong nemi tagbasbasa, pati iso na pa yen. Tanuan niya na ti basaek adalak at adalin naman. Babayan ni ti kwarta manong nemi naaramid ni mami. Naaramid mi kinitonyo. Ni Tonyo manong nemi nga kompleto, magaraw na rigiti makinsaka na kurkurang lang ti panunod na. Ngem ti pagkurkurangan ti panunod na, siyak ti mang naynayon. Tati sobrang adda ti panunod ko, it-ited ko kinitonyo. Mamati ka nga ta, manong nemi. Nga nagpadpada kami nga naggraduari ti kolehyo. Ito sumala iso, manong nemi a kurso. Tada ito a kurso manong nemi, kiliso tinalaktap ni kastagat siyak ti sumublat iti negosyo ngas asikasuhan ni mami. Taorin saan ko nga maaramat dagiti ima ken sakak. Mabaling ko tagmandar. Manong nemi, sang kadi? Mabaling ko tagbaling nga manager. Mabaling ko tagbaling nga boss. Mabaling ko tagbaling nga big boss. Ngam nung atadamang loko kanyak, ang nakalalisto nga lukundak sang kadi. Ibabaglagi din manong nemi, tadiklikodan ti amin kat napakumbabaak. Awan di kiti mapaspasaktak. Awan di kiti mapadpada, awan di kiti padpadaina. Awan di kiti Jack pagustuhan, saan nga pagustuhan ni mami? Ngagkasapulan ti tulong. Saan kami nga napaidam, manong nemi? Katurturpos mi kinitonyo, manong nemi, ti kolehyo, edi mapangga magselebrar. Napang kami, manong nemi, ti may isang beach resort. Nga da swimming na, manong nemi.
Adda kay kayat manon name ni Tonyo taglangoy ti swimming pool. Gamit ti baybay. Mapapalaklat nga mang buibuyak ang kuana. Sa langadakdak kami manong name agpipiknik kay naglanglangoy ti swimming pool. E di makitak manong name ni Tonyo nga limong aw si magpat ket ti maray at nakamkamatan na. Tonyo! Tonyo! Agsubli ka! Tonyo! Kamok manong name ket agsubli. Di man ta nagsubli. Inuol ko nagpukaw. Tonyo! Where are you? Tonyo! Siya ako natikit-kitahin manong name hindi kitipada mi nga datoy. Pinanawan na kamatan siya kadwam. Sulong baitan mangiduron ti wheelchair mo. Ang mangilugang kang kay ti kotse. Kaya mangidrive. Pinanawan na kamatan ti driver mo. Di alalay mo. Walang iwanan. Saan kayo bagat itong galmay sa kada kami? Eh, ba nga? Ano kami tinapasama? Sinulsud manong nimi, ti may sa concern, alalaki as kanya. Di ka mo, ada kinamat na eh. Ada kinamat na. Basta tinisiputak. Ada babae nga, agdidugos mo dito swimming pool. Sabi nga, medyo bakit ba din? Nadlaw ko nga sila, iso ti, kaya't ni Tonyo nga sidgan, ngimti maray, iso ang kinamat ni Tonyo. Sa dinuwaritan di handa. Mabaling ka dito yan. Patulong, please. Yeah. Ano may tulong to? Mabaling ka di nga pakiaramat na cellphone mo. I-dial mo labasit na ito nga number. Number ni maming ko. Sige. Bagam si number. Inya sa degmanong name ti timulong kaniya ti cellphone na itilapayag ko. Hello? Hello? Angelo? Mami? Abay, what happened? Akin cellphone na ito. Dala namin ng tulong kanya. O mga baong kikumat, yung mga alakan niya dito. Pinahanawan natin ito niyo. Hanya? Nagloko na dyan. Ano kami tinapasamak? Diyan ka mong i-explain ka na kayo, mami. Sige. Siya akong tumayid na. Bagam na sa dinot, pangkasara ka kayo ka. Imbagak, mami. Imbagak, manong nemi. Nagtingtigyo ak. Nelson dinakan ko. Angelo kanya. Mat siya ka di. Once na, napakakit-kitakan ka. Social media. Diba, nakapagturpos ka di college sa Tilangam? Dua ka na siya alalay mo. Malagip kon. Okay. Tuloy ti selebrasyon di pa nagturpos mi. Abi pinanawan na ka. Dadangar siya mawatan eh. Nabayag kami. Kinapudno na. Gabot isot alalay ko. Isot agsurat. Nagbasa kam nga doa. Taan nga ron. Sumrek matisuna. Nag-examine kami. Isuratan na. Tadya karoon na kasurat. No bayag nga po kanyak. Nagitahaming answer. Walang iwanan ko na. Pinanawan na matlang. Makasublit tumatlang. Ngayon sinuray dyan babae nga kinamat na. Abay, ada ka di,
nagapuit ba ampunan at kurkurang na. Iso na lang ta, nagbaling nga limpyo. Manipon di dagat kadwa kami. Baka simbro iti. Baka limo kayo iti tornilyo na. Iso nga simbro iso na. Iti ladatan nga kinamkamat na. Baka saan na nga nakamatan, intultuloy na timpimana, o baka saan na mo tagsublikan ka. Dahil tama nung name it explain ko kini Mami. At akong dito'y balay manong name ni Mami, timangkat kaduang kanya. May sangal daw, tungal daw, makalawasan manong naming awan ito niyo. Mami, anak, nawanin ito niyo mang sapula konti sa balya kaduang. No, ito niyo ti kayat ko. No sa bali manin ti alan niyo, mabayag tumanin nga may iadap ko tiriknak kan tirikna na. Awanin ti sa bulak pekin ito niyo. Kasla kasilpon ti ha. Kasilpon ti bagis mi. No anya pagkurkurangan na sakti mang punpun no. No anya ba ti pagkurkurangan isot mga aramid. Kasla kamlag kabakisan. Biglamat na pimanaw. Kasi tiramidan tanak. Mang tanda na kiti tao, amang sapul kang kuhanan. At patulong ta kini Kuya mga Roman. Kaya panawagan da iti social media, panawagan da iti TV, iti radyo. Kaya pabuspusan da ti amin. Tapno maamuan tano sa dinutayan na. Kan tapno ag sublimat lang iso na. Sabay ko mga ron, Mami. Dadaita tinasya na kasasad. Maamiris. Maawatan no apay. O no simbro nga ta. Gusto nga ta di ko na. Diyan ang tulong kanyak nga limukay ti tornilyo na. Iso nga nagsubli ti kinaubing na tilada papapananan. Mga no dadagas nga napasamak yung kuha na. Iso nga kuha natin ang panawagan ta. Patulong ta karag iti pulis, kung siya sino mga mabalin na pagpatulungan, tapno, masapulan da ni Tonyo. Sige, Mami. Kad kaputaw balat kadwam, no sumre kag tubisina, kadwa ka. Urugya mo tagtrabaho. Tadakmat mga ramit ka rin kayat mo ibaga, isurat man, o ibilin. Isurukan, karag itinaskan nga ramidan. Tapno ore na awanak, si kanti mang manage iti negosyo. Mausar mo tinadal mo. Tinradwar mo. Sunalang tadyak met makaarwat, kas iti arwatan di mga ibsi na Mami. Man, maarwatan ka met. Sa anak met ka makatakdal. Saan ko man maramat na kiti sa akin ni Ma. No awanin dito special nga wheelchair ko. Saan ako nagplaster pa nga gida ka nagtugaw. No bagkatan na itugaw na ti sa bali. Madin. So nga ditang marod na wheelchair. Sa kalamayakar, no kasta maturog ka. Iti pa din wheelchair mo't pagturugan. Mami, pasublihan tayo nito niyo. Kaya't ko itong palbiag nito niyo ti kaduak. Walang iwanan ko na nakanyak ni maapi pinanawan na. Nagpatulong kami manong name. Kabayatan ngor oray mit resulta ti amin manong name susurnak ni Mami. Kada iti na dumudumangas departamento iti negosyo nga manage ng insyakton ti mang manage. Unudwa kami. Kadno adanto ni Tonyo. Di kat napimpinas manin tadda isuna pa nakaima ken pa nakasaka.
naman pa'y siyak ti kang runaan, iti padunot ko mga usano. Manong nami naragsak, dagiti empleyado mi. Nga, nang awat kanyak, naisem da, naragsak da, respetaren da, tay dayawan da, kaya tilukodan ka no, kastoy tilangak, ket talaga nga naikanak iti sirib ken laing, nga inted niya po Diyos kanyak, numampay napukaw ko, dagiti ima ken sakak ken tibagi. Manong na iti kastoy nga tawan ko. Agkut ko timot pa lang ti puso. Iso na lang ta. Jack makuti manong name. Dito'y male organ ko. Kan orin no adda na tayo, kurso natak pag-urtsan ko matirugsok. Saan ko nga makuti? Si bibiyag man ti pusok. MTO sex organ ko manong name. Saan nga kuti? Numan pa adda urge amariknat. Nukas tangad na pagruk babak met nga babae. Ito ti pagkapsotak manong. Akin pakaatiwak. Pakaatiwak ka talaga. Tati ko na ako. Tilang ulok manong nemitig may kutik. Numampay da pitik ti pusok. Nakang runan nga paggapuan. Iti kang runan nga rikna. Makabulan, 2 bulan manong nemi nga awanin ni Tonyo. Hadari di gondaway manong nemi. Ngajak maliklikan nga kanarubos di kitiluhak. Apay kastoy. Di daddy, nasapang nga napukaw ko. Dagiti ima ken sakak ken tibagig. Nasapang nga napukaw ko. Dimdeng ni Kuya Roman, nga panakaima panakasakak. Ngem, pinanawan nak. No paadda ni Tonyo manon nemi. Nga simukat. Anak ko na, walang iwanan. Nga dahi tamat isang kaibaga ni mami nga walang iwanan. Walang iwanan. Kastamat idili ko na ni Manong Roman, ni Kuya Roman, nga pinanawan nak. Alam maawatak na nagpamilya. Ket ni Tonyo, pinanawan nak, kapot nagpamilya nga ta. Asin no ti babae nga kinamat na. Habang naging gana itakit, di man lang agsubli, di man lang pakita, di man lang may mang kumusta kaniya. Naging kama nung naming idimteng ti aldaw. Ako na ti may sakadag iti katulong. Idadak dito sa ti swimming pool. Tayo, impanak dito ni mami. Ay, sir. Ay, sige kaya. Apay. Nagsubli ni Tonyo. Saan nyo na yan na? Ibaga mo may dito eh. Ada kadwana? Sino kadwana? Babae. Tatyo nga tati babae nga kinhapat na idi. Inuray ko idaman ng naming may dito sa swimming pool. Jakmat makuti, ti wheelchair ko tapno, pasungadag kumaida. Nalipatak man din baga manong namit katulong, ngay pasango nag-ididaya. Ngay madamang mangikon nga tanapeg. Yung sala nga may mesa, nung tiket doha. Ni Tonyo manong namit yung muna nga nakita, idinapan iti sango. Angelo, Tonyo api pinanawan na. Kung na mga walang iwanan, nagduha bulan din. Sangkan kung nadakas ta. Nadakaduhak. Imbastik manong nemi. Sila may bigbig ko. Iso ti kinamat mo hindi? Owen. So, apay kinamat mo? Gabot na nagtaray. Di kinamat ko. Sikamot. Una, nakumatasang nga nagtaray, di saan ko kumakinamat.
Asino isuna? Damagam king kuana ha? Nana? Gusto ko diti panangawag ko king nana? Gusto sir. Kabuta. Siyak ti ina ni Tonyo. Siya ti ina na? Kunak man lang no, dagiti ad iti bahay ampunan ket awan naganak na. Kinapuno na, pagsubli-subliak ka dagiti mabaling nga pagasarakak kang kuana. Itinamuak nga, awanin ni Sona ti bahay ampunan. Aging ka nga, nakita ki Sona. Diyan mo, tanalasin na. Kahit kung haliklikan, iso nga timarayak. Ngam kinamat na. Saan na kasi nardingan naging gangad dinak na kamatan. Inanuot ko kinkwana. Nasyak nga paiso ti inana. Ti inana, nga langi kariidi nga walang iwanan. Ngam tsaka mo. Gabuti kasi diyan kasasahad na. Nga nakurang ti panagpampanunot na. Awan to ti masakbayan na kaniyak kunak. Iso nga pinanawag. Saan ko na tungpal ti karig nga walang iwanan. Pinanawan na ka mga miniti amana. Hindi ba mo na nga abnormal ka di pas ngay ti anak ko. Dinanugutan nga putot na. Pinanawan na kami. Diyak ko mamad kayat nga panawan ti anak ko, kapot anak ko nga ron. Yung kunak. Awan ti masakbayam kanya kanak. Iso nga panawan ka. Tabarbaring adan to tao nga makasarak kan ka. Nga isunto. Hindi makaitad kan ka ti masakbayam. Nabang kami ti maysa nga pagdidikusan nga paglalangoyan taday tatihilig na. Aglangoy. Ket kabayatan nga aglangoy. Isumat ti panang panaw ko kinkwana. Nga sigun madlaking kuhana ti panakalagip na idisapsapulan na ket awan akon. Nga astaon iti panagsangsangit kan panagrurungag na. Ada na nga laking kuhana. Aging ka nagtungpalisuna. Iti bayampunan. Nga ayan di kiti padra na. Nga dakurkurang na. Nagtungatong edak manong nemi isumit lagay mga nakadanon sa dyan ni Anton. Nga di pa siyarnak ni Kuya Roman iti bayampunan nga ayan di kiti dakurkurang na. Nagamamu kami med. Diyan ka mo no apay no anya ti adda kenkuana taririknak nga iso ti kasapulak. Nga dahi ti kapo naman nun nemi nga inalami iso na. Nga ison ti simukat ken ni Kuya Roman. Takunak nga roden man nun nemi isot panakaima ken panakasakak. Kano anya man ti pagkurkurangan ti panunot na siyak ti mampunpunno. Tani simbeng nga rod ken nasidap ti panagpampanunot ko. Tilaing ko ket imbingay ko ken kuana. Ti panangaramat na ti ima na ken saka na ket imbingay na met kanya. Walang iwanan nga talaga. Ngayon di makita na ti inana nalipatan ng ti karina kaniak. Ta ina la ti ina. Kuna kanyak ni Tonyo. Pasensya ka ng hilaw. Nalipatak ti karig idi makitak. Tinabayagan nga sapsapulek nga ina. Malagip mo, nga no kasta nga nalidayak, kat pagsasalitan ta ti may panggap ti panaglangoy. Malagip ko ni nanang ko. Tapinanawan laki di kabayatan nga aglanglangoyak.
Sinapsapol ko. Aging ka nakadano na kinibayang punan. Sa diayak, ngam sana ka na po kahon tinamnama, ngagsabat tumatlang ti dalan mi kininanang. Imayak ken ka, nagkadkadwata, nagbasa ta nga duwa. Ket kaday iti aldaw, nga panagturong ta, iti magusgustuhak kabag digdigusan na paglanglang uyan. Pastalatan na, nasulek na iti bukal ti matak, iti mabigbig ko, ti maysa nga babae, ngagdigdigos mo. Iso, malasing ko. O rin no adu nga tawan, tinapalabas, nga jak nakikita, muklatan, no iso ti inak. Ti makadakas kat tinarayan na, nga jak mat sinardingan, aging ka nga jak nakamatan. Iti bayag nga sa amin nga panagkita nga gina. Di kan kayat nga mapukaw anak ko nana. Di ka matan nga mapukaw, di ka matan kayat nga mapukaw nana ko anak mo. Di tamanin nga walang iwanan nga nagkinarian ni. Nga malagip ka. Amok kasapsapulan nak. Amok ka kasapulan nak. Amok ang lidliday ka manen, tawanan. Iso ka nagpagpakasiyak kininanang. Tadwa kam nga umay ditoy. Tap nga ituloy tatagkat ka doang hilaw. Di kondisyon. Nga ninanang ko, alante kumamit nga agyan ditoy. Yes, all the time. Umanugot lagi din ni mami. No sa dinut ayan ko, adda ka. No agawid ta ditoy, masangpatan ta ni nanang mo. No nakasagana kayo nga mga alakanyak, sir. Agama naklaunay. Tapno sang kamat lang nga ginadayo ti anak ko. Tapno masulnitak na kita aduwa nagkurangak ken kuwana. Nga mawang ka diti pamilyam, anak. Di ka nagasasawa din. Nagasawak man din. Yung saan kami nga nadaanan ti anak. Isumangit iluwak unay ti anak. Nga buto sa anak batang nga anak. Pinanawan nagbatmanin tinagbalin asawak. Namintlag laluwak nga nagasawa. Ngam kaskas di nga panawan da. Ngamita, tanasaraka ko ti anak ko. Ison ti pangibukbukak ti amin na panawan ko. Matungpalan, ti talagang walang iwanan. Nagtungpalan na nga ro da kasta tinapasamak manong nemi duwa kami kinitunyo timang manmanidsen. Iti nagkawasyo nga pinanawan de di daddy. Ngayon pasublatan ni mami. Kaya unakon manong nemi makapagarwatak met. Ito makita damet manong nemi tilangak. Iso na lang tasang ko makuti at talaga da kiti imak and sakak. Ngayon ti panunod ko tagwaret. Ken di kiti bibig ko nga mangibaga noan niya tadda iti panunod ken puso. Awan ti sabali nga mga ramid manong nemi iti panakaaramat ti ima. No saan nga ni Anton, ni Tonyo ko na kuma. Kat dito panunod ko ken di puso, daramatik. Kat di ginisang ko maramid, ni Tonyo, di mga raramid. Imbag pa kay ni Tonyo manong nemi, nakanobya, kamsyak. Ada man di babae manong nemi, nga kayat da nga riingan tirik na. Uy, ngam talaga, nato yung sex organ ko, ada man urge ko manong, ngam talaga nga saan nga mabiyag. Agpitpitik man ti pusok. Ngam ti dara nga mapapan ti pusok nga may da connection na ti panunod ko saan nga may konektar iti sex organ ko. O mano, mapadpadasak met ti binisito, binisito lang at hang kumat nga maarako, jakbat makawil, maputin ti kitima. Namaunahin manong nemi ang pakaragsak naragsak ni Tonyo, naragsak ni mami. Eksipod ta, makita na nga naragsak at diligutan ti kastoy nga kasasaad ko. Ni mami manong nemi, nga pangipanan na kanagitiya, basapsapulan mi. Kad itiya, na dumadumang NGOs, na dumas foundation,
na narunan dagiti kas kanyak manong nami. Nga saan nga makabael, dagiti imakin sangak dagiti baldado, ipanan na dagiti tulong na, kastamot tayo dagiti naggapuan ni Tonyo manong nami, dagiti adda, dagiti bayampunan, na kurkurang ti pampanunod na. Manong nami naman pa'y saan nakakumpleto ng naragsakak. Gaputa, naragsak met dagiti empleyado, na isem da, naragsak da, nadayaw da. Tayo na akong manong. Nagtultuloy pa lang nga panakagiwat, panakaimak ken panakasakak ni Tonyo. Numampayad dan, nubya na. Ngayon, mas laging imong pakidi, nubya na, no kasta nga subsubuan na kapagpakanin ni Tonyo. Nga papainuman. Anya hata, sir, no, imbas nga ni Tonyo ti alaim kat babae. Iti mang subukin ka, mang pakanken ka. Anya tayo, mom, sir, baka natang babae nga mangipakat iti panagserbi na ken ka. Kat iso ti pakatignay, iti adadang panagbiag kuma, iti urge mo. Pinanas ko manong. Ngam kaya kahit ko lata ni Tonyo manong. Taad daw awam mo't pa nasarakak nga seryoso nga nagbalin nga nagserbi kanyak nga saan nga gapo iti kwarta. No di kat gapo iti ayat nga nagserbi. Wen manong, mamatiak nga ipatpatig na di Tonyo akas kapsat. Akas met iti panangipatig ko kingkuana akas kapsat. Yak tula mo manong nemi dumteng to ti babae nga agserbi kanyak nga saan nga gapo iti sweldo. No di kat gapo tay patpatig na. Nga madang hata mangipatig apud no kanyak iti kastoy kasasaan. Baka kayat daklang gapo iti kwarta. Ngem jak to pulos mapukawan tinamnama nga dumteng to ti babae nga mangipatig kanyak nga uray kasto ti kasasaad ko nga ti panunutan na ket awan kwarta. No dumteng tumanday ta alakit taktaylunay nga pagyawanak kini Apo Diyos taday talaunay iti kang runaan nga itaw dahot ko kengkuana. Ure man no napukaw, dagiti imakin sakak, nga dito lang ulo ti makutik, sabi ko ma, tayo sagutan na tumatlaing iti babae, nga talaga nga mangipatig kanya. Dito nga rin ti pagkasalitahak, manong nemi, gamak launay, ti anos mo, nga nangurnos, kalbasan nga nakinsenken ka, dito Italiana, kaya't sabi ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagbuya, more power to your program, manong and God bless. Tuwing nga rodagyaman nga pagayam mo, Anghelo. Thank you, kanga Anghelo. Ito'y panangiburay mo na ito'y naisang sangayan nga pagkasalitaam. Yeah?